ragsak kas man di mamenggan, itandim teng ti oras na agsinggalut in kaysa pata. Ay ayat en ti biyaket at tuyda, tapno kumablaaw kada kay ita. Sagot ken ayat ti abrasa sa niweng napinta sa sunata. Pangablaaw iyawat ni ragragsakyo dakam ti saksi naga sa tabiyag kararag ni panagkalaysa ayat anasudi. Sabsabong nga umadiwara, ragsak kas man di mamingga, itandim teng ti oras na agsinggalutin kaysa pata. Ay ayat en ti biyaket at tuyda, tapnon kumablaaw kadatay ita. Sagot ken ayat ti abrasa sa niweng napinta sa sunata. Pangablaaw iyawat mi ragragsakyo dakam ti saksi naga sa tabiyag kararag ni panagkalaysa ayat anasudi. Pangablaaw iyawat mi ragragsakyo dakam ti saksi naga sa tabiyag kararag ni panagkalaysa ayat anasudi. Panagkalaysa ayat anasudi.